Vothatlangso Serdihun aklam along APHLC asong atum pen protest rally cum sit-in demonstration asai kedengpon. Dokmoka National Highway 36 atovar along Thong Nokbe College athengno along ahir ingtangrak pen ihum agari kachingkoi. Kardom. Pini neli LK News Karbi Anglong thanji bangphu Thari Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Don atum, nanglitum ta chinilo, non malom Karbi Anglong arlo prekjam prekjam adim sitame APHLC asong atum pen kedamtang achiklo niphai phli arni MoS kachetok along clause 2.3 mate 10 seat open for all kechokche pu khamkhedunsi along along chokche pu kehang sarlang asai dengponlo. Lapen Duar Amla constituency along APHLC asong President Longki Timung kaningjepon ateng pulote, labangso clause 2.3 mate 10 seat open for all ke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma si Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan 10 seat ke Karbi pen akaprek aso aphan bipiponnon pusi kachoningridun pusi ningjepon. Lasi non apor kedo ako labangso MoS ahut kachetokpon clause 2.3 alam aputhak chokche pu chepakeng damthu nangji pu chepavir damthuvek nangji pusi President Secretary atum pen pini labangso amei along kachoningripon pado. Vothatlangso pen Khorsing Teron, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Three, labangso clause abang prapjin pen apor dosek labang withdraw nangji. La withdraw det abang ke la kachetong atum, lamdon kachetong atum, mo kevang jilang arni alanglitum nongno lapen phurkimo along alanglitum si adai doji. Lake nelitum klardak pen ningjelo lapen khei aphan kevirlut labangso a clause 2.3 keche akhei aphan longle kepekdet ke nelitum kroi thekthe, nangtum kroi ma rat atum? Kroi thekthe. Lasi prapjin pen apor kedo sek la clause point 2 open for all, labangso clause point 2 ke prapjin pen itum withdraw nangji alanglitum, lasi nelitum choningrilo. Lapen ke alanglitum ningjever talk show ta theklonglo, alanglitum pini arni anta nelitum chokchedetlo pu, non pini arni anta chekrongkre. Kopi athelo? Seta kehai CEM Tuliram Ronghang kaningje ke kopilo? Himanta Biswa Sarma si nangchoningridun longri kep mate 10 seat ke keche aso aphan mate open bikoklo pusi alangli kaningje. Te la lamdon chetok risim kangtang asong kehor atum kopisi labangso alang kekroidunde nangji. Lake ladak ke Team Karbi Anglong kalilo, ladak ke high command atum mate la BJP kachari asong atum lake bidi kanglim, itum inglong aso akhei aphan prapjin pen nangpavirlut nang pu abidi langno si labangso non keklemlo. Lapen labangso a clause abang ke komantu neta nelitum kroikre lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat inglong aso akhei atum ke lake dengmat si dengdetlo labangso longri kep keche aso aphan kepek ke. Athe lake ilitum dak kedo ke tribal area. Lake paragraph 20 along ta pulo, lapen ladak labangso alongri along komatsi election contest long ma, komatsi vote jok long ma, lake paragraph 2.7 along si klardak pen toklo. Lasi labangso Sixth Schedule paphuk abang ke nangtum ington iknoi, lapen laso clause 2.3 ke prapjin pen withdraw sirak rangnoi. Lasi nelitum do-an inglong arat atum pen ta nangtum lamdon chetok atum arat aphan nangtum manpeng nangpi pen nangtum aphan nangchoningrilo. Lahenlo. Sixth Schedule long live! Long live! Long live! 2.3 clause down! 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 2.3 clause down! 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 Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Langhinthi pathu aklam along BJP rat chari asong pen MAC Voice Peace lapen Development Rally amei kepadopon. Bangso Voice Peace lapen Development Rally amei along havar arat atum akhai Tuliram Ronghang aphan kachiningri mate pinpur alo pi pajirdunsi akenangsot an prapjin pen sai kedengpon phitji aphan akhai Tuliram Ronghang havar arat aphan. Hamren pen Birson Ronghang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Bangso Voice Peace lapen Development Rally kepadopon amei along bangphu kimi mate kaprek rat chari asong pen BJP along kachepa-okdun, APHLC lapen Congress arat chari asong along kedodun atum sitame penang an abangphu bangphi atum BJP rat chari asong along chepa-okdunsi akhai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen mei along alanglitum aphan dengpon tanglo. area pen chenglok, pini nelitum dak Socheng a-constituency angkang along kuti kep atangka sports complex atum pini pupon labang nanglitum. Auditorium hall pen chenglok, kachingvai chingsai aphan, lapen ke ilitum, hoda kopilo ba doji, dak indoor stadium, non riso ejang atum aphan, sports culture kevanji aphan, je kapathu ahut, kapaphrangji aphan, lahai kevan aphan kemesenji aphan, gallery pen chenglok angton, mini secretariat ilitum, West Karbi Anglong kepiji aphansi, Karbi Anglong Autonomous Council lapen lamdam along kedo, ada prapjin pen tame ladak nelitum mini secretariat kepi joji aphan, nelitum non kedotang pen kapethe thuji aphan, nelitum khel pon bom don nanglitum. Lasi nangtum ahirjume to nangji, nangtum nangcherap chetu dunji. Nelitum Team Karbi Anglong along, dik CEM, EM, MP, MLA, minister kelele pin atum, DC, SP pen chenglok, principal secretary pen chenglok, secretary lapen officers atum pen chelang pensi interaction kacharju, laso itum amei pilo. Laso amei ateng pen nelitum Chinthong constituency Morap along, Pradip Rongpi constituency, hadak dodam nelitum Morap along. Hadak kave ason an tame, tovar pen chenglok, dak alanglitum open stage pen chenglok, school pen building pen chenglok, lapen alangtum solar light pen chenglok, kachechak ateng pen isi isi pen ke kapachunji aphan nelitum bor-i ponlo. Pini etum nelitum dak Hamren pen Phulbora abang Chinthong pen eji aphan kuti isi hini kali don nanglitum. 103 crores, kuti pharo isi ra kuti kethom atangka pini anijok sel somelo kam ta keklem pangcheng bom nangdon nanglitum. Dak isi neliphan pinpur alo nangpido, lapen mohen neliphan kevang pen, Hamren pen neliphan poho nangle dak Socheng youth abangphu atum, haladak Longkiri Tisso atum, riso ejang atum neliphan pinpur alo nangpilo, dak Langhemphi along, boundary wall pen chenglok, open stage pen chenglok, dak community hall nangji pulo, lason thom tame, open stage, boundary wall, community hall, lapen field development, la three tame, neli tangdak ponelo, penap tangdak pi keklem aphan nangdon aphan, lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen kita ako neliphan pinpur alo nangpilo, polling station nangji border area. Laso police station abangke thana nangji abangke Rupsing Teron akehai MLA pen chingvaisi. Anang ilo pilo, Chief Minister aphan neli ta request lo, choningri lo, lapen Chief Minister aphan ta, dak DGP aphan tok-etlo, lapen prapjin pen dak Parliament thana kebi aphan, dak prapjin pen nangklem pudon nanglitum. Lapen ke, dak ko nangtum, dak provincialist Chesong English High School, lasi Runus Pegu pen neli chingvai chingsaipo, mohe neli phone pen chingkipo, alangli pini Diphu vang, Jogot Sing Ingti akehai alanglitum chingkidunlo, lasi la prapjin pen, ladak provincialist kedeng ponji aphan, aron atang choklim lo pulote, keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi, lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen pini ahok ladak, tangka poisa, kebiji adim, kasiksak adore do. Lasi ladak, deng kebiji aphan, neli, gola Chief Minister ke alangli pen chingkipo, Finance Minister pen chingkipo, ladak, Khanduli border area, bank kebiji aphan, recognized bank kebiji aphan, neli keklem ponji aphan, bor-i ponpo pusi, nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen don nanglitum, dak power, ladak power house station nangji pulo. Langhemphi along. Lasi, la tame, neli dak Bimal Bora pen, Power Minister pen sikai ta neli kachingki, ladak tame neli keklem ponji aphan, bor-i ponvekpo pusi neli MLA akehai pen chingvai chingsaipo, klem ponji aphan bor-i ponpo pusi, lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen mobile tower abangke, along kaprek kaprek a constituency along ta, Morap pen chenglok, Kopilangso Baida pen chenglok, Chopikalok pen chenglok, lapen ke penang adim along mobile tower ave. Lasi ladak mobile tower kebi ponji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum, Keshab Mahanta si alangli kelang pon, lasi laso abang nelitum tok-etlo, lapen ke prapjin pen dak Rihing nangkehiji aphansi power tower kebiji aphansi alangtum chesik pon-elo pusi nangtum pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, community hall nangji pulo, lasi dak community hall abangke neli dak kuti isi a-community hall neli dak sanction tanglo, lasi nangtum Rupsing Teron kahai pen MLA pen chingvailo, nangtum prapjin pen kam pangcheng-ik ponlong pu don nanglitum. Lapen ke don nanglitum, dak Langenphi along town nangji, ate mata thanlo, dak State University abang nelitum longle pelo, lapen ke dak mata Chief Minister abang declare lo, budget along ta nelitum along thap ponlo, budget speech along ta, dak university dovek pu don nanglitum, lapen ke dak town ta dovek pusi lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen dak town nangji, border area, lahai ta nelitum MLA kehai, Rupsing Teron kehai pen chingvai chingsaisi, la tovar kedo-an ta nelitum keklem ponji aphansi, nangtum aphan bai dak klarsa pen, nangtum aphan pachinilo don nanglitum. State University alam neli thanlo, lapen ke dak Saisema along, dak abangke border gate binai pu apot, Karbi Anglong Autonomous Council pen border gate biponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Lasi Boreng along sai pine abangke non prapjin pen West Karbi Anglong District 2500 bak, bang 2000 ra, bang 500 bak, ariso ejang atum aphan, Boreng along sai kepiji aphan, non Karbi Anglong Autonomous Council election aphrang aphrang, nelitum advertisement pipo, lasi nangtum ta dak, nangtum jongsi interview mesen pulote nangtum abangke kelongji aphan, 100% si nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum, mo heta thanlo. Penang abangphu atum ke amethang kethek kere kachekrong atum, rat aphan penang pamanghu don nanglitum. Lamdon kachetok alam, lasi don nanglitum, halahai atum aphan neli kachiningri abangke, 1986 a-movement ason, ilitum dam nangnelo don nanglitum. Don rap chedam nangle cherang nangle pen chenglo. Hem rit kachipri pen chenglo, Karbi Anjan angbong kachechok kache-boycott, Karbi Anjan angbong pinso atum aphan pini achi, pini, Karbi Anjan angbong, je thithepin atum aphan, me keprong, neliphan pen chenglo, penang nelitum me prong lo laso ahut. Lasonsi Karbi atum along nim rokom along ave, kereng aphan me keprong ke. Kereng aphan pinso atum aphan pini kapi ke ave. Non abangke penang kethek kere kachekrong atum. Halaso 86 a-movement ason, Hemprek kehang asonsi non, penang kethek kere, jongjung, rat aphan kethek nai no, re nai lo, pu kachekrong atum, rat aphan penang kepamanghu dolo don nanglitum. Je laso accord abang hersi abangke, Sixth Schedule along si thanlo don nanglitum. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 along. Lasi neli bai dak klarsa pen atum aphan pachiniji abangke, je ke-ongdung rat atum aphan pamanghu nangnelo don nanglitum. Nangtum ke ra Karbi arat aphan pamanghu nangnelo. Lasi pini ke-ongdung rat atum manghusi, pini along tin amei tame, pini kaprek kaprek political party pen, APHLC pen chenglo, Congress pen chenglo, lapen ASDC pen chenglo, penang a-party atum, chingvai pen pini, Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda pen kejapon a-party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon asorkar, lapen ke Bhupesh Kalita kejapon a-party, Team Karbi Anglong kejapon a-party, Bharatiya Janata Party along, penang abangphu bangphi atum ke, keklem kedam mesen pusi pini, alanglitum ta matha kengla pen nelitum BJP along vangbomlo don nanglitum. Lasi alanglitum aphan, neli don pini, dak APHLC pen chenglo, Congress pen chenglo, ASDC pen chenglo, kevang abangphu bangphi atum aphan, neli Team Karbi Anglong ahin pen alanglitum aphan, suri suri kurvangthu lapen kachoro pajolo don nanglitum. Don nanglitum. West Karbi Anglong along Shillong, Assam, college kepass tang. University lo plong agriculture dak dak mane abangke university subject an ke pini an ta dak let. Lasi so department wise ke si hai bor sai ke meta na class up. La Mormi Enterprise atum pen la tovar ke-clear pon aputhak. La tovar abangke nelitum la chuning isi la MP election aphrang aphrang Chinthong constituency along Morap along nelitum Team Karbi Anglong interaction program dak pen chingvai. So amei along dak tovar, dak tovar awai sai. So pen nelitum MLA ke hai Rupsing Teron dak chingvai si. Non Chief Minister aphan halaso arni alang PWD pen Finance Minister, halaso Minister pen Komol Giri. Tok pon lo, Delhi along damlo, nelitum thana Delhi damlo, lasi la Nitin Gadkari aphan. Je, Bharat Center Transport and Minister aphan chingvai si lo, balance plus lo, sanction lo, total 103 crore. Haru isi na, lapen ke kachehelo ke 44 kilometer. Mane, RCC bridge tanglo. Kam nang klembomlo. PMGSY abang ke Komol Giri along si lo, la birta chatai along, to reporters atum an sami chini. Sami nelitum la news along paklang sa, action abang Komol Giri aphan nangli juli lo. Komol Giri akam keklemkle an abangke PWD engineer aphan nelitum PR Pravin pen Riten nangpini pen ke. Chiti niphai 24 arni adap porphai 9 apor malom Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka Thong Nokbe College athengno along Tata Mobile a-truck AS02 BC 4066 Doboka pen kevangbom langhin an phuri athe kethondamji a-truck dambom ahut menmen-i aphi achaka kangbop dak ajok tovarpi along amachar lekphit bonsita adung alom Karbi akulat kebi atum kedo ajok thurpaksi gari ingthurpidun plutlo. Birta keripdunlong ahut truck atevar abangphu lapen ari sangho atum areng ahu keso avelang. Dokmoka Police atum arjulongsi adim aklong palidunphitsi cheparidengponlo. পিছত টায়াৰটো বাছ মাৰি দিলোঁ, বাছ মাৰি কিনি গাড়ীটো পাল্টি মাৰি দিলোঁ। আহিছে ক'ৰ পৰা? ডবকাৰ পৰা। ক'ত ল'ব আছে? এতিয়া লাহিং যাম। লাহিঙত? অ। এইটো কাৰ, হেৰি কাৰ আছিলে মালটো? মালটো আছিলে ধীৰা। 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 লাহিঙত? লাহিঙত এইটো পাৰ্টিৰ নাম জানা তুমি। Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, langponbom tame LK News Karbi Anglong.